Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀ròng laq tuq daq. Dèni nònggùn lu shvlv́m rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 7 ciq kèní 12 ciq vdùng taqkèní íe. Kadø wa vjú røtlv́m èrøtnøng wekvt namaq svng èzí daqnønge. Èlánøng wekvt lá èlún daqnønge. Nàkoknøng wekvt namaq svng ètána daqnønge. Kadø íe wani røt gǿí nø lú nòe. Láò gǿí gø lá lú nòe. Vkokngò gǿ svng gø tána daqòe. Nvcè zidùng røt ra ke lóng èzínøng we namaq kagǿ èv̀lnøng ma? Ngà røt ra ke ang svng bø̀ èzínønge ma? Vsvng mvgv́mrì namaqí dang nvcèrì kaq gømpaq shvlá zí èshánøng kèní nø muqlàng taqlap vl pè namaq nvpèí nø ang kaq røt rarì svng we mvdv̀mø té mvzv́n gømpaq shvlárì zí mvsháò ni ma? Wervtnø vsvngí namaq svng kadø wáalv́m èshòngnøng nìnø namaqí gø angmaq svng wedø tiqdvchá èwáanøng. Pwalv́m wani yalòng nø dvrá lùng nvng kàshvtutshú kàrì taq shvngøt we mvshǿr shvni íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèniò Gvray mòngkà taq Vkàngpè Yesu Kristuí nø vjú røt lòng nvng angdè nvng ní tvp tiqdá vsvng mvdv̀m shóngnøt gv̄rshì lòng nø nøt shvyv̄ngshìlv́m nvng vzaqshì lúnlv́m dvpvt dvtú dang íe wa dvkv́me. Yv́ng lúnshìe. Vjú røt tvleshì lòng nø gvzà ni vchak nø gvzà ni kùngà vzv̀m vl lòng íe. Pwalv́m wani Gvray svng nø døngman gǿò vjú røt kà svng táàe. Cipshì weí jø̀ngjǿng ra vchak dangø vjú røt lòng vl nìgø ídǿmshì shádǿmshì mapnøt dvgònøtrì dv̀nzø̀ng we shvrà yv́ngø vjú røt lòng nø vmv̀r vmv́ng sháòe. Shaqcv̀mlv́m vléshìlv́m mvràrì luq we rvgaq tø̀mò dø̀ngku angkàng pè angmè maqí dáng angdèò angcǿ angcèrì cv̀mrérì dvpvt shvlá vtvng lòng zí mvyǿì nìnø shvla lòng nvng kø̀mcøp we gø̀nshaq angkàng pè Gvray svng nøngmaqò vpè Gvrayí nø nøngmaqò vjú røt kùngà shaq svng zǿa táalv́m nø tvlú íe wa lòng svng shvdǿme. Vrá nø nøngmaq taqkèní nøt língshì vwv́ngshì lòng døngman lòng cipshì lòng dvsházā tubø̀m dvbvng mvyǿ lòng dang svng Gvray kaq kv́mnøt shóngnøt ní røtshìlv́m nø gvzaq vchaknge wa dang svng gø vkvt dø yv́ng lúnshìe, shà lúnshìe, shèdǿ mì we mòngkà íe. Shvngbeí Gvray svngò dvsházā shóngnøt nvng Gvray mòngzv̀r lòng vtōshì laq lú ni shvngbe svng oqà.